Gäräŋ wën cï nyin puɔl kën, en kok, ë ka cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Ku na na wec dït mun wën, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bana mar ɛn ɛn. Yïn kuɔc. Bara kɔŋ rot cöt yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Gäräŋ kuɔ cï luk thiak ë cök kany. King of Think of Now One, only hope, yes, Vicky SS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Acï lueel wäthɛɛr. Ala dhɔŋ köör, au riëny thii köör ë cï lɔ thïn ke wïc bï thiëëk. Ka tïŋ, ku jɔl nya thut. Na la jamden ke nya le thök, ku jɔl aa ke lony, bï ke yäk pan ë nyin ë kɔɔr. Ka tïŋ, ke yen aa ka cï gam ëbën, kɔc ë pathuɔ̈tda. Ku jɔl muckila tök, en rɛ̈ɛ̈r thïn. Ke ye muckila töŋ kënë, ë man nyan ë cï jam la ɛn të kï mu nyandï bɛ̈n, ba këdiën ë puɔ̈u ba lɛ̈k en, la ke ruän kënë cie ruääi. Ke yen go kɔc jäl kat, ku jɔl kɔc lɔ tënë Marɔl Jöŋ, Marɔl Köör, jɔl lɛ̈k en ayï, na ke ye moor lueel, man nya, na ke ye lueel të kïn bɛ̈n, ba we nyin tïŋ wek en, la ke ruän kënë cie ruääi. Ka tïŋ. Go lueel na ye cït kënë, la ka cï ruändï bɛ rac nɛn, lɛn abï lɔ. Ka tïŋ. Jɔl kɛɛc këdäŋ yic, jɔl kɛɛc dhöl, bï jɔl bɛ̈n pan ë man nya. Na le ɣet, ke jɔ rɔ̈m ke man nya, jɔl man nya lɛ̈k en, la yïn mu nyandiɛ̈, la wakun cä bɛ̈ɛ̈i ka cä ke gam. La ku jɔl tök, ke yen rɛɛc apuɔ̈u. Go mu nyandï lueel, lëu ba lueel ma, cän ba piŋ. Go lueel yïn, la ɛn, të kïn lɔ pan ë Muɔnyjäŋ, ba lɔ bï en ke tïŋ arusa puɔc thiaak, yen näk, ku tɛ̈ɛ̈m ë ciɛɛnde bei ba bɛ̈ɛ̈i tënë ɛn, ba bɛ̈n cam, la ke tiɛŋdu cï, la ke nyandiɛ̈ cï kɔŋ la pandu. Go lueel, go dhɔŋ köör, go bɛ̈ɛ̈r la ma, la na yen thalabdun töŋ kë cï raan kënë, la ke puɔl yic apɛi. Go tiŋ dït go lɛ̈k en yïn, la ba dhël bïn lɔ path lɔɔr ku yök kuat raandun ca yök ku näk. Ku riëëŋ ke ciɛɛnde, la ka cä gam. La kë ba looi yïn bï cath ke nyandiɛ̈, bï a cäät en yen a puɔc thiaak, awa arusa, en cä nɔ̈k adïl, ku tɛ̈ɛ̈m ë cin bï bɛ̈ɛ̈i tënë. La ye lueel dä, go lueel ka cïn këdäŋ la wa bï cath wo nyandu. Acïn de cïn jal lööny dhëlic kan ke nyanden wën, yen wïc bï thiaak kënë zatu. Adi, kën a lek bɛ̈n, bï gut ë la Muɔnyjäŋ, ke jɔl piny gooric, a wïc raan de puɔc thiëëk. Adi, na lek raan tök yök, ke yök raan kën. Ku raan kënë, tiɛɛt ma puɔ̈u piny ë raan kuc puɔ̈u rɛɛc apɛi. Acie raan këde puɔ̈l ëbɛ̈n. Adi, ë raan nɔm ë ke yen ë nɔm cït nɔm ë kun Madiŋ an cak pec kën. Adi, ke yen pan Muɔnyjäŋ, të ye käŋ luɔi röt, tik ë laak, tik ë pïu laak yäth tënë muɔnyde wët kɔ̈u, moc laak thëëi. Na yï moc thök la, ke jɔl piɔ̈u ke bɛ̈n gem bï lɔ bï laak. Jɔl ke bɛ̈n lɔ ɣɔ̈nden bï ke nin. Ke mony kënë acï ŋic yic pan kën, naŋ ë riɔ̈ɔ̈c, naŋ kën la yur yur yal thok ëtɛ̈ɛ̈n. Go ya rëër ke taaŋ ke thiɔ̈k ye lɔ̈ɔ̈m. Sumutania cï laak ku bɛ̈r ɣöt ye laak ku kɔŋ nyuc ë kät thok, bï tiɛŋde tiit. Rin ayï tiɛŋde ja thök laak la, ke cï la ɣöt, ka jɔl la ɣöt ya. Raan nɔŋ nɔm pɛi. Ke yen bï köör bï nïn kadhiëc nɔ̈k, ke käl apuɔc thiaak kën, na ɣɔn akäl tök. Ke jɔl mony köör kënë jɔl apuɔ̈u dɛɛc. Të wën cï tik jɔl ala, ke jɔ kɔc jɔl bɛ̈n ka, ke dhuk ke wïc bï lɔ nhial, ke köör rëët bei dom thar. Bï en ke nya wën ë gop bï lɔ yuöp dom alɔŋ tui, kal alɔŋ tui. Ku jɔt muɔnyde rot ke tɔŋ ë cin. Kan wën ë ke rëër ke tɔŋ thiäk röt thiɔ̈k. Adï. Ke jɔl a tïŋ köör wën la ke lok bɛ̈n la ke tim kal kɔ̈u këlä. Ke yen lëk. Bï lëk taŋ tök, bï thiam puɔ̈u piny bɛ̈n, bï thöŋ. Ke jɔl a mony köör wën la ke la nɔm leec cä. Ë ke liec kɔ̈u, ke tïŋ tiɛŋde cï wïc kalic. Bï en karutha den wën cï gɔr, cï gɔp kënë, en le puɔ̈l, ku le rïŋ, ya tiɛŋde kum piny. Wɛ̈ɛ̈ndï, ku en jɔl a nyuaar nhial, ku en jɔl a nyuaar nhial, ke këdäŋ le luɔk acï raan lek bï thöŋ piny. Wɛ̈ɛ̈ndï. Tɔ̈ wën kënë, ke tïŋ dan, arutha wën kënë, lok kat, ku dɔm muɔnyde cin, ku lek ɣöt, ku gur ke thok. Ku jɔl köör kɔc kal kalic, ke raan, ke tïŋ de wën cï raan lek bï thɔ̈k. Na le köör tïŋ, tiɛŋde ë thou. Arutha de ë thou, fiancé ŋuɔt kï guɔ tik. Adï, ke thok en tɔɔk, këlä, la dhɔ̈ŋ muɔny jäŋ, ku raan Go raan thiëëc, cä nɔ̈k adï? Go raan lueel, ke cä nɔ̈k. Go lueel, ee wën ëma, lakin, la ka cie kë ya thöl kɔ̈u kën. Ala malde ke ka thöl, la yïn abär bei. Adï, wën muɔnyjäŋ lueel, na yïn tiŋdiɛ̈n wën ye bär kë ya kënë, ŋa lëk yïn la ka ca thöl kɔ̈u? La kek kï kuath thök ë ya kë wën. Adï, ala luɔi diël ke macakël ku. Go köör lueel, të cïn bɔ̈ bei, la ke ɣɛn acï kɔŋ jäl kaldunë. Adï, go lɛ̈k köör le yïn, të bï ɛn bɛ̈n bei, ku ca yïn, yïn ë mat thïn. Ku na cï wïc bä thou, adï, kë du thoŋdiɛ̈n wïn gut thou. Ku köör lueel, të cïn bä bei, an, ye kɔŋ jäl, ku ɛn bä thou pandun. Go lueel, ke ɛn cïn këdiɛ̈ ke yïn. Wɛ̈t kä bï köör gɔ̈th ke raan, wɛ̈ɛ̈r yic ëbën, wɛ̈ɛ̈r piny bak. Akäär tɔ̈ piny bak në thaa 9, ke kɔc aa ke nɔm raan ë jal pääc ke jɔt nyin tïŋ këdït dɛ̈t kaac kalic. Adï, cïn të cï kɔc röt jal tuɔɔk kan ke kɔc aa ke nɔm wën, jal kɔc bɛ̈n, bï ke köör wën ë dhïŋ nɔ̈k ë tiɛŋ de nɔm. Jal ke jal ɣɔ̈c baai thok tɛ̈ɛ̈n, ku jal ke cuɔny. Adï, jal mony wën, mony athiëëk, jal bɛ̈n yiëk declare ke ye hero. Ke wëi kacä, yïn acïn thiëëk, kääŋ kën ke ye nyuɔɔth acïn thiëëk, ke life ë tiɛŋdu, ku life mïth bï dhiëëth, ë tɔ̈u ciɛɛndu yic. Du nɔm bath ëbën bä nɔm määr. Ë të rëër tiɛŋdu thïn, ku mïth ye cin. Të yïn raan thakin ë noon yic lɔŋ bï të ja cït pan muɔnyjäŋ këya. Ke yen wën kënë acï tiɛŋde dhiɛŋ wën puɔ̈t bei, ku riɛl puɔ̈u den wën cï looi këya. Jɔl a muɔɔc den wën cïn ë puɔ̈k, ke weapon ke, arëër ye lɔ̈ɔ̈k rin dunia acï maruf. Ke yïn moc, cï ma bul bä baai kiir, ku të bïn na naŋ kë bɔ̈ miëthku yiic, të bïn ke yiëk protect thïn akuc. Kɔc riny pïïr wäthɛɛr tɔŋ acï puɔ̈k, ku jɔl a yiëk, ku mën cï dhaŋ bɛ̈n bɛ̈n kä, dhaŋ aye ɣɔɔc bï arëër baai. Rin akuc, kë bï kɔc gut. Adï, të yen tëdan wäär pan muɔnyjäŋ. Ke yen kääŋ töŋ kënë, yen ë thɔ̈k de pɛ̈n kënë. Kääŋ dɛ̈t ë kek rou, acï lueel ë ke nyandan muɔnyjäŋ, yen acï cien puɔ̈u. Ku të cï en cien puɔ̈u thïn, cï lueel wäthɛɛr, kɔc aa ke ye thakin, të thiɔ̈k ke köör. Ke Hillel köör, au village köör, ee ke cï tɛ̈n 2 mile down from Hillel, down ë muɔnyjäŋ. Ke yen na la mïth lɔ thïn, ke cien puɔ̈uden kënë, adï, ka naŋ nyan thiin cï dhiëëth, ku jäl muk, ku yen abär yom, ɣer lec biöör, ku dhëŋ apɛi. Ku cï kɔc dhiëëthden acï yiëk nickname, la ke cɔl Ayak, ku yen rin bɛ̈ɛ̈r en, go ya cɔl ka Ayaŋ Bär. Adï, ke mïth aake cï lɔ thïn akäl tök bïk Ayaŋ Bär, bï röt kual bïk lɔ lɔ̈ɔ̈r köör. Wën le kek lɔ̈ɔ̈r köör, ayaŋ bär acï dhɔ̈ŋ köör bɛ̈n athut. Adï, ku dhɔ̈ŋ köör ë dhɔ̈ŋ dhëŋ apɛi, dhɔ̈ŋ kuc dhëŋ. Adï, bï ŋa yak ë rɛc nɔm. Ala mïth bɛ̈n, ke mïth aa dɔk lueel lɔ̈ɔ̈r köör ku köör, wa cï röt teek. Duɔ̈k aye bɛ̈n lɔ lɔ̈ɔ̈r köör. Ke yen ayak acï nɔm riääk, ayak röt kual bï ya lɔ lɔ̈ɔ̈r köör. Na le man yök, yen mɛnh kënë acï ya lɔ lɔ̈ɔ̈r köör, ku man dɔk. Man buɔc ke yen apɛi apɛi, ku cuk gam. Ku man bɛ̈n nyaai, bï ya tïŋ tën tïŋ wun lɛ̈ɛ̈në, bï tïŋ wun lɛ̈ɛ̈në bɛ̈n abuɔc ke yen apɛi, ku cuk gam. Adï, ku man bɛ̈n nyaai, bï ya tën man lɛ̈ɛ̈në, bï man lɛ̈ɛ̈në bɛ̈n abuɔc yen apɛi, gɔ̈k man lɛ̈ɛ̈në. Go man bɛ̈n nyaai, ku ya tën wɛc, nyan kënë wun. Bï nyan kënë wun bɛ̈n abuɔc ke yen, gɔ̈k diäär ëbɛ̈n. Taban ka ye mɛn ye nya, yen cï röl, ye këdäŋ jäl piŋ, ye kaŋ buɔc ke diäär apɛi. Ayok diäär ke bï löŋ, tënë wek, tënë wok röl, ke kë cï ke buɔc thïn apɛi. Ayak kɔc göök ëbɛ̈n, ku ka puɔl. Ke yak ca raan lɔ lɔ̈ɔ̈r köör ke yak. Bï dhɔ̈ŋ köör bï thöt, bï jäl thut run kadhiëc. Ku cï thiëk. Ba yak acï man kɔc panden. Adï, ale yak tïŋ ɣɔn ë kal tök. Ke lek dhɔ̈ŋ köör le yï, ɛn kïn ɛn cï kɔc panda acä maan. Ku yïn, yïn cï thiëk. Ke yïn, në lɔc athiaak, në bï na ca yen ë cɔŋ jäl ɛn kɔc panda, cïn raan ben wïc ɛn bï në. Ke ye dhɔ̈ŋ köör riec tën, dhɔ̈ŋ köör riec tën, dhɔ̈ŋ köör riec tën. Ke yen nyan tik kan, ë pol aa riääk sometime. Na wën, ke dhɔm ke thou, ke lɔ̈ɔ̈r, ke dhɔ̈ŋ köör den ke nɔn ë kal tök. Ku lɛ̈k dhɔ̈ŋ köör le yïn, ɛn këlä, ruai riääk. Ruai lui broke up, yani, yïn ca pin wïc. Adï, kë jɔ ke piŋ dhɔ̈ŋ köör, ke diëŋ muɔl. Lanu nyan kënë nyan nhiɛɛr apɛi. Adï, ke köör kak acïn ɣɔ̈k yen muckila. Adï, ku ɣɔ̈k köör bï ke yäth tën muɔny Jiëëŋ, le gam yen kën muckila kan kën. Ka adï, ke yen ku dhɔ̈ŋ köör, ku puɔ̈u riääk aya, ku lu jealous yen bï tïŋ nyan path cï kën bï jäl jäl këdë. Adï, acï wïc. Ke yen nyaŋ puɔ̈u cï cuet, wëi yök ba yak bär bï jäl cuet këdë, ku mäth den cï ke mäth run ku juëc apɛi. Adï, ku le yen kënë ŋuɛ̈ɛ̈n ba luɔ̈i path. Adï, yen kën run kä, anäk ke lɔ̈ɔ̈r alɔ bï lɔ̈ɔ̈r tiɛɛr, ku jäl ke röt thut, ala zaman den bï röl ë thök, ke ruëëc cök. Yom töŋ cï ayak, cïn puɔ̈u riääk ë puɔ̈u kënë, cïn puɔ̈u riääk tën dhɔ̈ŋ köör, ku jai kë ruɛc ënë. Ku lueel ayï, yïn ca yek turn down, so an cï be ruɛc yïn. Go yak lueel na yïn ba yïndä, go lueel ayï, yïn ba yek cul, cuɔl dië, bï ruac. Ani jal luɔi dhal wuɔp kalas. Go yak lueel jal cul ye kɔc ruac këdë, go lueel ka ba tïŋ ya kɔl. Ku na jak path ba cul diën tääu piny, ke yïn ya guac thar. Adï, ba yak riɔ̈ɔ̈c, ku jɔl waŋ, rot ja waŋ kɔ̈r adït. Macuɔr, ala yak riɔ̈ɔ̈c, ke gäm. Ɣɛc le cul kɔ̈r, ke cït kartuc, kartuc dït de deric kënë, la ke ye deric, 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 ja rëër kë dït. Ale bï miit kɔ̈k path bï lɔ 2 mile away. Adï. Ɣɛc yen acï dhɔ̈ŋ köör cul jal dɛr, ayak jiëth kan, tëmën këdiën yak atïŋ ayiëth kën. Adï, ku jal ayak, adï, ku cap kek yen, ku jɔl nyuc path bï yic jal kɔ̈r këlä, ku jɔl ayak jäl ke cul. Cul athiek, ku dirty, adï, ku thawil. Ke yen jal ayak buɔc ke ket cul köör, cul köör cït, cul köör, cul köör, cul köör, dal ë la denic. Ka dïŋ ku cï jal thaban ke jal dhiau. Jam röl dhiau. Kënë wïc ba ye puɔth kiëdic. En kiëd anyi köl kan ë kɔc dhiaŋ ye puɔth kiëdic. Adï. Yen abï jal looi mäth röl ë röl ku rɛɛc bɛ̈i. Adï. Ke yen ë bɛ̈n ku je, ke yen ë bɛ̈n, la ke ye yak jal lueel, we ma ɣo ŋany thok, ma ŋany thok, we ma ɣo ŋany thok, ma ŋany thok. Jɔkï piŋ man röl ɣöt, ke le man bɛ̈ɛ̈r. Ye yïn ŋa? Go lueel akë, ee yɛn ayaŋ bär, ayak ye ŋa cath ke ye? Ma jur apek, ma kɔ̈r apek cul pa kɛ̈ɛ̈t en oo. Ayak ka lɛ̈k yïn wäär, manhdiɛ̈du lɔɔr ë köör ë ciëëc wakɔ̈u, lɔɔr baric lɔɔr. Kënë awïc bï yek explain, cä ma jal la tueŋ. Acï man yɔ̈ɔ̈k lë ma ŋany thok. Go man thiëëc lë Ayak, ŋa cath ke yï? Atï, go lueel ke cur köör dït bɛ̈ɛ̈r pek panden. Atï, pakɛɛrden. Atï, ala ke yen tɔ̈ ayek. Go man lueel, manhdiɛ̈, ka yïn ca dɔk wäär. Ala du lɔɔr köör, ala du ye ciëëc wakɔ̈u. Atï, mën thiin ŋa la, baric, baric lɔɔr tueŋ. Atï, ke yen, ke yï dï waak ke ya kën. Atï, ke yen ë lueel, ka ŋa kɔc muɔ̈r kï. Atï, ke yen ë lueel, mama ŋany thok, we ma wo ŋany thok, mama ŋany thok, we ma wo ŋany thok. Ke le man piŋ röt, ye yïn ŋa, ee yɛn Ayaŋ Bär, Ayak, ye ŋa cath ke ye, ma köör apek cul pakɛɛrden nou. Ayak ka lɛ̈k yïn wäär, manhdiɛ̈du lɔɔr ë köör ë ciëëc wakɔ̈u, lɔɔr baric lɔɔr. Acï man yek deny dïn ca wïc, jak, jak, jak. Atï, go baric. Atï, na le ɣet, na le ɣet, go lueel aya, në cɔŋ la pan Malɛn. Atï, ɣɔn bï Malɛn ɛn akuny, in baric. Ku lueel cul köör la yala. Cï, cath. Atï, na le ɣet pan Malɛn thok, ben waak kën ŋic. We Malɛn o ŋany thok, Malɛn, Malɛn ŋany thok, Malɛn o ŋany thok, Malɛn, Malɛn ŋany thok. Ku Malɛn piŋ röl këdäŋ. Ŋö kën ciët ke röl ciët man nyan kac kën? Atï, go thiëc wët. Ye yïn ŋa, ee yɛn Ayaŋ Bär, Ayak, ye ŋa cath ke ye, Malɛn köör apek cul pakɛɛrden nou. Ayak ka lɛ̈k yïn wäär, manhdiɛ̈du lɔɔr ë köör ë ciëëc wakɔ̈u, lɔɔr baric lɔɔr. Acï Malɛn, acï bɛn cop. Atï, go lueel kala, ŋuɛ̈ɛ̈n ba lɔ pan, tiŋ wäär, tiŋ wulɛn. Atï, ben lööny dhëlic, ke dhiau, ke ca thap, ke wïk röt, ke wïk rup. Atï, na le ɣet pan wulɛn thok, tiŋ wulɛn ë cɔl tiŋ wäär. Atï, ku bɛn lɔ. Tiŋ wäär, tiŋ wäär ŋany thok, tiŋ wäär o ŋany thok, tiŋ wäär, tiŋ wäär ŋany thok, tiŋ wäär o ŋany thok. Tiŋ wun nɛn, ku ŋic röl, ŋa ku cï röl Ayak kën. Wakɔ̈u, wɛɛric. Atï, go looi bï kaŋ thiëc, bï ŋic yeŋö diëk kën. Ye yïn ŋa, ee yɛn Ayaŋ Bär, Ayak, ye ŋa cath ke ye, tiŋ wäär köör apek cul pakɛɛrden nou, Ayak ka lɛ̈k yïn wäär, manhdiɛ̈du lɔɔr ë köör ë ciëëc wakɔ̈u, lɔɔr baric lɔɔr. Acï tiŋ wulɛn, acï bɛn yek deny de ya. Atï, luel köör, yala, muk cul diɛn kën apath, ala dïn agɛk. Atï, ben lɔ ke cul, ke cul köör. Atï, go lueel kala, ë jal bɛn dɔŋ pan yï wɛc, nyan kën wun ë le yen thïn. Atï, yen, jɔl bɛn lɔ. Atï, ben lööny dhëlic, na le ɣet pan wɛc ë thok, ke ben kiɛu looi. Yï wɛc, yï wɛc ŋany thok, yï wɛc o ŋany thok, yï wɛc, yï wɛc ŋany thok, yï wɛc o ŋany thok. Ku wac piŋ röl. Le ŋö kë cït man wa maath? Okay. Atï, ku lueel ku thiëc, go we wïc bï kaŋ thiëc. Ye yïn ŋa, ee yɛn Ayaŋ Bär, Ayak, ye ŋa cath ke ye? Yï wɛc köör apek cul pakɛɛrden nou, ku Ayak ka lɛ̈k yïn wäär, manhdiɛ̈du lɔɔr ë köör ë ciëëc wakɔ̈u, lɔɔr baric lɔɔr. Acï wɛc ë bɛn jai yen. Taban, të yök yïn meth cie wël piŋ, atï, ke usra de bɛ̈n, ë cïn tɛ̈ŋ bei thïn. Atï, bï nhom jal tak mathda. Ë naan töŋ cï döŋ kal, yɛn ɛn cɔŋ lɔ pan mathdiɛ̈, ku aba jal a tïŋ. Be lööny dhöl, jɔkï tïŋ ke köör ke be cï cul bɛ̈n miit kɔ̈u, ku lueel, Ayak, muk cul diɛn apath. Wallahi ba jak ba cuat piny. Ke yïn aguac thar yakɔ. Dïn ath. Atï, ben Ayak, ben këdäŋ looi. Ben lööny dhëlic. Ben cath, ben cath, na le ɣet pan mɛ̈th, ke jal mɛ̈th ë cɔɔl. We maath o ŋany thok, maathdiɛ̈ ŋany thok, we maathdiɛ̈ ŋany thok, we maath o ŋany thok. Të piŋ mɛ̈th de röl ku lueel, ï, ŋa kë cït Ayak math? Atï, go lueel cɔŋ kɔŋ thiëc rin dïn acï maru ku piny wakɔ̈u. Guaŋ mɛn thiëc. Ye yïn ŋa? Go lueel, ke yɛn Ayaŋ Bär, Ayak, ye ŋa cath ke ye? Mathdiɛ̈ Kör apek cul pakɛɛrden ɣöö, ayak ka lɛ̈k yïn wäär, du lɔr ë kör ë cie juak kɔ̈u. Adï, kääc ëtɛ̈ɛ̈n tïtden. Mäthdu. Ku mäthdu jal bɛ̈n bei, ku jɔkë ciɛɛth këdäŋ. Diɛɛt cul, cul apar. Pek cök lɔŋ, ku raan nɔŋ cul dhar acï ke tïŋ. Lakini cul kör, we have to be careful because raan nɔŋ cul kënë acam kek. Adï. Wët cïn të cï mäthdu lɔ thïn kan bï ke yöp, ku tɔ̈ thathur, kë dït de cɔl safe kënë, bï bei, jɔl. Yï, yï, yï bï cuɔth thok kuur. Adï. Cuɔth thok kuur, cuɔth thok kuur, cuɔth thok kuur. Adï. Jɔl thar mɛc cï. Ke thiëëp wën. Adï. Bï kɛp kɔ̈u. Bï thar ɣany piny. Bï la wïc. Cul, bï a cul en teem kɔ̈u bën, bï cul nhom lööny wei. Jɔl adï. Ku cïn ka yak en tɔm. Lek ɣöt. Thiök ke bak thok. Cï ke window ke yï ke lak thïn. Ŋa dït. Adï, cul kör, aja dhuk, këde cït plastic, ca dhuk war, war, war. Na le ɣet tënë kör ke lam, ayeke tïŋ kör, ke yök nhom cuɔl de liu thïn, ku la bï kic. Ka adï, la bï nhom cul ja liu, ke ɣɛn ba ja lök a lɛ̈k nyïïr kör lɛ̈k ŋö yïndë. Ka adï, lɛ̈k piny. Bɛ̈n ye tɔr, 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 yen ye bïc, cie tɔr path. Ali bɛ̈n, ke yök ya yak, ke jɔl a mäth acï ke nhïïm thiëp guɔ̈r wët. Yandi, bï a ɣöt thok bap en, yɛk, yɛk, yɛk. Bap cï rot looi këdäŋ. Ja windows ka them ka dhoŋ. Windows acï rot dhoŋ. Adï ku bɛ̈n lɔ windows. Të wën kënë, ë ta wïk den cï cul kep nhom tënë. Jɔl ë jal miɔ̈n bɔ̈, bï kör jal wïk. Adï, bï thok, bï, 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 bï thok. Adï. Bï thou, bï thou bï nɔn na ɣɔn nhiäk, kɔc baai ake nhom ku jɔl wët, jɔl ka jal, jɔl jal wët ke. Nyïïr ke kuc kör nɔ̈k, le nyïïr ril kaŋ cï dɛ̈ ka. Adï. Jɔl kabar, jɔl jal kuany, jɔl kabar kuany. Adï. Ke wun ë yak, këdäŋ akï lɛ̈k en bï ne cï diäär moony, këde cï kör nyande rac nhom acï ŋic. Adï. Bï en ke nyan wën cï nyande kony wakɔ̈u. Adï, yïn jɔl cɔɔl, ku jɔl miöör, jɔl ke nɔ̈k, ku jɔl nyan wën cï nyande yek save kënë, jɔl lec nhom tamam, ku jɔl kɔk wëŋ kiit cï kuc kiith path. Adï, ya kɔk wëŋ kiith, kiith path, ba thifal dït tɔ̈ bï jal looi rin yen nyande yek save. Adï, ke yen, ee käŋ, numeric nin kan kënë. Käŋ thiin tääu thïn ye thok tën, ya yen thok wël, acï lueel wäthɛɛr, jöŋ, jöŋdan ruaatde. La ka ke ye pur rap. Ke jöŋ acï pur, bï rap pur, rap cï rap. Adï, bï jal niɛt duëël, bï duëël thiäŋ. Na le jöŋ tïŋ, ke tïŋ jöŋ jɔl kun thaal kun ku yɛn pɛi. Ku jɔl ke cam ke muɔnyde bï kuɛth, bï cïn mën de ke wëi. Adï. Le go jöŋ ke kuɛth kan, ë kɔc cak nhïïm ke ku rɛɛc apɛi. Ale jöŋ tïŋ. Ke jöŋ cɔl tiɛŋde, ku lueel, yïn kuɛth cï wo kuɛth tën, le ke yïn kuɛth wïcku, bï ya yïn akar nihaya kan wa cï ben wïc kuɛth de cït kën. An kuɛth kënë, wa kuɛth ke mit, wa kuɛth apɛi. Yïn wïcku bï ya yïn jɔ rëër thïn këlä forever. Adï, go lueel na mën can bï rëër thïn, ku go bɛ̈r, ku looi ŋö, go lueel wa la thïn, wo kë rap kuan cuk kä cï döŋ kä, kë cuënyku. Rin wo wa cï cɔk kɔŋ bɛ̈n nɔ̈k bën wa bï ya rëër wo yï kuɛth këlä. Adï, la cï en të cï jöŋ la thïn ŋan bï en kë rap, kë cuëny bën, ke nu nɛ̈th. Ku jɔkë la ɣöt kë tiɛŋde piny nïn, jɔkë nhiäk nhiäk. Ke cɔk ke bɔ̈ kën, ke jɔ cɔk ke bɔ̈. Lɔ ka thiëc lë ë ŋö kën. Kuɛth ë dhuk piny. Adï, kuɛth ë jäl. Wën cï kuɛth jäl kënë, ke jɔl ke lueel kuɛth këlä, kuɛth ë jäl. Ë lë buk bɛ̈n mën. Ku lueel na mën, buk ŋö ja bɛ̈n cam. Lɔ ka rɔm piny, rap kën ka ka cïk cuɔny wäthɛɛr. Adï. Yen, cïn të cï jöŋ jäl, jäl lim lim en jɔl tiiŋ cök mën zaman dak, jöŋ. Ë raan mïth, yen ë yök mïth, ku tïït na nɔŋ kë thiin cï lööny piny, yen kë ciɛm kuan. Acï röt looi bï cït acɛɛn, acɛɛn en cï jöŋ ciin. Adï, ke yen käŋ thiin kënë na kär kalam. Ala ke wäär cï dhaman Yecu cï en ja thiɔ̈k bï nɔ̈k. Naak de yen looi yai kën. Yen cï Yecu jal la thïn bï en ke raan thiääk rou de nɔn, talamith ke, ke cɔɔl keek, ku jɔl lɛ̈k keek wɛ̈tkë, go leŋ, go lueel week, go kï wai määth dɔm, wai wɛ̈t Nhialic cuk piɔ̈ɔ̈c, ku wiëc ba lɛ̈k week yen dhaman cï jal bɛ̈n tën, ë zaman kec. Wek aya yök, wek abï kat, wek abä nyäŋ thïn, acäk bï bɛn thɔŋ yic. Kë, lë ka piŋ, ka piŋ wɛ̈tkä, yï Simon Peter yï ŋa, ke thëi gɛ̈i pɛ̈i pɛ̈i, lueel maaf. Wai kɔ̈k riɔ̈ɔ̈c Jethu, acuk lɛ̈k yïn wo wa thou ke yïn. Adï. Jɔ kënë Simon Peter guɔ̈p jɔ nhom bɛn cuar. Adï, ka raan jam thok apɛi. Lueel ɣɛn Simon, la bɛ̈ny, të cɔŋ than kën kat bën ke ɣɛn Simon, ɣɛn abï döŋ kek yïn. Go Jethu jal dɔl ku jɔl lueel, yïn Simon, ɣɛn të lueel yïn wai yïn yeth, ayïn ba yek deny three times. Ku riɔ̈ɔ̈c path de cï dɔm de kë rööl. Simon puɔ̈u dak apɛi. Adï. Ke yen jɔl ke rëër, bï bat nïn rin lik. Ke kɔc apuruk jɔl bɛ̈n wekɔ, puruk dït wäthɛɛr, adhal ë kök en yïn la. Adï, ku tɔɔŋ, ku thep, ku ŋa. Akäŋ dangerous bën amuk kɔc nyin, kɔc bɛ̈n rep rep ka. Të wën puɔth, adï, ë Yecu en dɔm. Yen kan ë wën tueŋ lɔ ë ɣaac wei ɣɔn. Adï. Adï. Jɔl dɔm. Të wën dɔm en këdë, mɔc dït jal gua nhom waar thïn bërë. Adï. Rin ka go luɔi yen ya dhadu, akäŋ cɔɔt. Adï. Cïn cï kɔc kat kan, wut cïn Simon wën yeth dhadu. Adï. Jɔl Yecu jɔl kuaap, jɔl lɔ ku jɔl mac piny. Simon ë jal lök bɛ̈n, ke ye rot kuaak, ke ye rot kuaak, ke ye rot kuaak, laman bï yen luk kɔ̈u. Ke yen bɛ̈ny yï Yecu jal bɛ̈n thiëëc, wala yïn ca lueel yïn Wën Nhialic? Go Yecu lueel, ɛn Wën Nhialic. Go lɛ̈k puruk lë thatkë, lë duëikë. Wët bï Yecu yäth thɛɛr bï mac tim kɔ̈u, ku bï jal nɔ̈k, ku bï jal nɔ̈k wandït wäthɛɛr cuk, adï, bï ya riɛm, riɛm, riɛm. Ke mën thɛɛr yen ëlä, Simon adaai. Bï Simon riɔ̈ɔ̈c, bï miɛn keek, ku la ni lueel ke moc kënë, bïk liu, bïk jäl bën. Adï. Jɔl Yecu jɔl dɛr piny, ke riɛm nyin tök ëbën. Aɣɔn nhiäk, piny ajɔl bak. Ke Yecu jɔl jal lɔ lë ke, mën Simon jɔl jal lɔ lë ke lɔ guöm nyɔ̈ɔ̈r many thiin dɛ̈t cï tök yic, ke le tik ŋic many nhom, nyɔ̈ɔ̈r tik nyɔ̈ɔ̈r lë yï cie raan ë cath ke Yecu kën. Go lueel, "Lɔ̈ɔ̈r, ɣɛn ca kaŋ cath ke Yecu tënou?" Adï. Jɔkë yul kë thiin nyɔɔn, kan ë raan maruf bɛ̈ɛ̈i, ku jam thok ɣɔn kënë. Adï, ka cï ke lueel aŋiɛc kek Bible. Bï raan dɛ̈t ŋic, ku lueel cï raan dhiëk kë, lɔ̈ɔ̈r, në kuc ë. Adï. Ëna wën, ke jɔ raan dɛ̈t jal bɛ̈n yök, ku jɔ lueel raan kënë ke cä ŋic ë dïïl kë raan dhie cath ke Yecu kën. Ala cɔl ka puruk bï mat thïn. Adï, ke ye mël ë jɔl kueŋ adï. Ala thɔɔk Nhialic, ɛn kuc Yecu abët, ka wën kueŋ ë mël kënë bï Nhialic gɔ̈ɔ̈r rin Yecu ke thɔn ajïth jɔl kiu. Adï, jɔ thɔn ajïth ke kiu. La ke jɔt nyin ke räm nyin ke Yecu. Ku jal ŋic käŋ akɔlɔn cï Yecu lɛ̈k yen, ai röt tiɛɛŋ adïl. Ë të cï jal kat kat, le ku jɔ dhiau. Rin yï ŋic dïl Yecu yek deny three times, exactly like cï Yecu ë lueel. Ke yen happy Easter, ku dɔ̈ɔ̈r Nhialic bï rëër ke week. Mën thiin ke la jal kɛn jal bɛ̈n ke jök, jök yïn ke la. Similar case acï röt looi tënë ɛn. Wäär en cï piny riääk, ku jal wäda ë cöö nyaai, ku kat ke wok, ku yala mïth Darfur. Adï, abï ni panden cɔl Nhial alɔ̈ɔ̈m kënë. Adï. Yen wok mïth Muɔnyjäŋ wa cï wo nhïïm akuöt, ku luelku wa loi kanitha. Jɔl ku kanitha, jɔl ku wɛc piny. Ku jɔl ku thɛi, jɔl ku mat yic apɛi. Ke bääny kïn, wok bääny tënë wok Muɔnyjäŋ. Ee kë bï wo näk. Jɔl ku kanitha, jɔl ku jal wën wɛc piny, ku jɔl ku bääny kanitha, jɔl ku jal guat tɛk röt. Adï. Yöö raan dït dɛ̈t en kuany, ku looi abun, ku looi raan dɛ̈t massage, ku looi raan dɛ̈t ŋa, thakthir ku ŋa, ku cï ɣɛn lueel yïn, yïn apath röl yïn ë kït, dɔm wak, wak kanitha, taranim. Yɛn kït ku dathi. En wok ke dak ɛn ë yäŋ ku röl ë path adït, acie mën cï en jal tɔt ëbën mën. Ke kanitha ba cuk a wɛc piny bad location. Kanitha cuk a wɛc piny pan raan imam jama lɔ̈ɔ̈m. Adï. Këna yen kanitha kan ka activities ken die looi thïn aka. Adï. Taranim akit ke, këdäŋ apiööc, Bible apiööc, ku dath yom laat ë busy. Ke yen wa ba cï duɔɔt, aba cuk a luöi raan imam jama. Adï, na le tïŋ, ke raan kɔŋ tooc, Adï, bï raan bɛ̈n ku lëk gök la wek, ke cï imam jam alueel la, kanithadun kën, la ka wiëc ba kɔ̈ɔ̈k. Adï, rin wek wek acä kɔ̈ɔ̈k mamɔkɔ. Adï, jɔ kë däŋ lëk abun, abun dan acuɛɛi wër path cï kuany kën. Ku lueel, "Mafi! Ɛn Sudani, ten. Jël kanitha bï jal kɔ̈ɔ̈k kë. Wan hak ku kanitha wɛc piny, ei man." Adï. Ku raan lueel wɛ̈t këdäŋ acie complex, yen loiku week. Kanitha cuɔt ke ciëën. Adï. Kɔc thiɔ̈k ke nhïïm adhol, jai kɔc. Go raan wën kën Muslimin kïn, aŋic ku nhïïm apath. Adï. Go jal lueel, go jal la thïn, jɔl lueel na yï jal a yen de cï wet deŋ, ë cï abun kanitha yen abɛ̈ɛ̈r thïn, la ku wai ja rɔm, ke Muhammad ku Isa. Adï, wai rɔm. Jɔl la thïn, akɔ. Bien ke mujahidin ke jɔ kaŋ tooc, bïk bɛ̈n bï ya kanitha cuɛny ke. Ku lui ke disappear. Ku jɔ wa lok ɣöt kɔ̈ɔ̈r, ku kɔc cï naŋ kanitha ke, kanitha yok ku dɛp, ku raan cuɛny yen, ayï jäl, aliu thïn. Adï, goku mac näk ku nyin, na bak piny nhiäk nhiäk, ku lɔ bolit thok lok ku ŋɛ̈nyku. Yen ciɛk wën en cuk ŋɛ̈ny. Rin yen aŋic ku yen looi yen. Adï, jɔl apuruk bɛ̈n jɔl dɔm, ku jɔk ayiɛth lɔ këdäŋ dhɔl. Ku jɔl wa cɔl evident, acïn evident pɛɛth en cuk bɛ̈n, go lony jiël. Jɔl bɛ̈n ku jɔl röök looi yom ajima, röök den Muslimin. Imam Mudhin jɔl lam pɛi ku jɔl lɛ̈k mujahidin le kufar, le ka bɛ̈n pandan. Ka cï kanitha wɛc piny wo lɔ paani lɔ. Le Muslimin, le wa wiëc ke kanitha kën, ëma wo, ëma ke, këdäŋ rot jal looi complex. Adï. Wɛ̈t cïn të cï kek jal a thïn kan, ku jɔl ka itifakia jɔl ka looi. Ë kanitha da amuc ke yom laat. Yom ku das en muc kek en bï moc. Ku kucku. Jɔlku kën, jɔlku na la yom laat bɛ̈n ku ke jɔl wët. Bï kanitha ja piaŋ. Wok tɛ̈ɛ̈n wa ka cuic wa ja ruk number 5. Ɛn akït wën kanitha yic. Nhial acï wo jat nhiaar, en kan akuec ënɔŋ këde de nyïïr looi, na yï bäny, bɛ̈ny thïn nyɔɔt path, ke bäny thïn nyɔɔt path, masulia thïn nyɔɔt bï yek yïn, ke diɔ̈ɔ̈r jɔ rot nɔ̈k ë kɔ̈u. Nyïïr akï ajat nhiaar ma. Ku aca jal gam position diën guɔ̈p, ca jat nhial. Adï. Akuec këde nïŋ yï thuɔɔu. Adï, aca ŋic. Adï. Ke yen na lɔ yum, na lɔ kanitha le rɔm yom laat, ɣɔt ka ke jal thiäŋ, jal tueŋ, ɛn jal duut piny. Ke yen yɛn akït, abun jal nyuc, jal ruk ke ländhen dïït diö. Nyïïr ai bɛ̈n a nyuc ke kɔc kuc ca, ku lɔr jal gut, ku jal microphone dɔm. Yen ya jal lueel, acïk Nhialic yen mu wɛi kua, ku raan pïïr kɔc yen Yecu Kërtho Mathia. Looi guɔ̈p bɛ yic bɛn aŋɔp këlë, a nyïïr ka arɛth rɛ kanitha, acuk mat ke kɔ̈k. Al mat le yï thok tɛlɛ, ke nyïïr ka yï la thut nya. Yï ka daai thïn de. Adï. Acïk Nhialic yen mu wɛi kua, ku raan pïïr kɔc yen Yecu Kërtho Mathia. Ku raan pïïr kɔc yen Yecu Kërtho Mathia. Acï thou riɛn kua kɔc ater acï bɛ̈ny nɔ̈k. Kɔc ater acï Yecu Kërtho bɛ̈ny nɔ̈k. Acï nɔ̈k riɛn kua kɔc ater acï bɛ̈ny nɔ̈k wei. Kɔc ater acï Yecu Kërtho. Wɛ̈t kä gabal kiɛn wak kën thöl. Ŋiɛth aka. Yɛn nɔŋ këde rɛ̈ɛ̈r ke yɛn yök nɛn akït dɛn anyin niɛn. Can bä këdäŋ bä dɛɛt yic tamam. Lɛn aŋany anyin kë. Bä kït. Ke ye muɔny jihad yen tiëŋ ke kääc bap thok kanitha thok adï. Ku ye ka la cieŋ koop ben cï kuek ku acï jal nyuɔ̈th ɛn. Ɛn tueŋ. Hey, wek riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c aye lueel bën bën, ku riɔ̈ɔ̈c cie riɔ̈ɔ̈c. Riɔ̈ɔ̈c cie riɔ̈ɔ̈c aköl tök kënë. Acie riɔ̈ɔ̈c ba muɔ̈th bä bën piɛth diëc. Wɛ̈t këdäŋ acï thok rɛc rɛc aguɔ̈p. Ŋɛ̈ɛ̈r raan cï moc cï kaŋ tïŋ pär muɔc jaŋ kɔc cï moc aa ŋiɛc kek. Të ye dhaŋ luɔi kɔc ŋiɛc. Wɛ̈t acï thok kum, ku la ilaha illallah, cï jal gɔ̈t ë nɔm këden dït de kënë. Ke kek aba diäk tök ë kääc tɛ̈n, ku tök tɛ̈n, ku tök bap thok. Ku jɔ lueel, ku jɔ ke jiɛk ë thabit. Yɛn, alɛn anyöŋ ɣöt bï kë. Ke ya bun en cieŋ kac thou, abun raan ba kat. Ya bun en kɔŋ këdäŋ, ayɔ̈ɔ̈k ba bun bï en ke, taban këdäŋ, ciɛr kën en cï ya kanitha looi. Ee kë lëu ba gut yïn nhom path ku lɔ thɔrɔɔt. Ke ya bun en tiek, ke jäl bï de dït de këde dɔm thok. Ke jɔ ka thith. Ke than wën lɔ tup. Bï ya kanitha. Aye gut kuat tɛ̈ tak bas, cïn raan ben wïc bap. Wuu, bï ya cär kën ya kanitha, rit kuic ëbën, bï abun, ya, bï ya jït jɔt ka abun, abun acï kuɔt piny kuur cie kënë, taban abun kën acuɛɛi path sakit kënë. Acï kɔ̈u dɛny, acï lɛ̈k piny. Bible acï wɛɛr wei. Ca dï, ca dï. Buk aloc wei. Ëdï, yen riɔ̈ɔ̈c kënë, wallahi, ɛn, ee kënë lɛt ɛn, ɛn, ba piny kääc piny ayök thiɔk thiɔk. Ee kë la ya la bï nïn, ya tïŋ usbu kamil la nɔ̈k ɛn. Wei aa jäl aguɔp bërë rɛk. Adï, ka nyin kuc an nyuɔ̈th thok ɛ. Adï, ke. Acie këdäŋ path. Adï, ke ye, ee kë yïk, ee kë cï rot looi tënë ɣɔn kënë aŋic adïl, but kën dangerous pɛ̈i. Wai dhiau ë puɔth cïn raan cïk moc. Rin en keek, ee wïc ke bï bɛ̈n them ke ya na lui ku resist. Ka jɔl moc, ku na cuk thɛ̈i gual tup, ku ka ko puɔl. Adï, kanitha wën, kï ku bɛ̈n kɔ̈k, ku ciɛn ka, ku kɔ̈k, të kuc mɛc pɛ̈i, pan ciɛk lɔ̈ɔ̈m. Adï, të ba lak ya, wïc bï lueel, ku thïn acie riɔ̈ɔ̈c, wai bɛ riɔ̈ɔ̈c, riɔ̈ɔ̈c ai. Adï, yen ë tök kënë. Adï, kë dɛ̈t thiin nɛ̈t wiëc ba mat thïn kïn, can ba wek yiëk këdäŋ. Ee, gëtha wën awit, wën awit ŋuɔt pïïr kën. Wën awit kën wäär bï yen ke tuek tuek, wek kacä. Ɣɛt bɛ̈ny kën, raan kën të ril yen kën. Wäär en yam. Mɛn ë jal dhiɔp kan. Wën awit ë barlaman kën ɣɔn bï yen ke tuek tuek. Ë bɔ̈ bï baai, Malual Jiër Nyaŋ bï dɔm bï piny, ya ma ŋök jiëc bën. Tuek tuek ë ye yep. Yen jɔl Ithaya jɔl lueel, wën awit ke cï bɛ̈n, ku cath kï ke kuat kɔ̈r ëbën. Taban kɔc cïn ɣɔn aye ke ye kɔc riɔ̈ɔ̈c, jɔl lueel ka naŋ yic kɔ̈r. Adï, acie kɔ̈r agaar, dan töŋ bɛ̈n yen ye lueel. Lueel anaŋ yic kɔ̈r agaar. An kɔ̈r mɔl luel aguɔŋ bɛ̈ɛ̈r, kɔ̈r dït bor, kɔ̈r yïndä. Abï ya, bï naŋ kaŋ dɛ̈t ɣɔn ye lueel le Garaŋ Mabiöör ke cï wäth wakɔ̈u. Lëkë wïc bï Salva Kiir Mayar bï cuet. Adï, lëkë Salva Kiir jɔl Mercedes bɛ̈ɛ̈r bï yen ke Garaŋ yen moc, bï yen ke nhiaan tök yen puɔ̈t yic. Ëlë Garaŋ mën lëkë nhiaan tök yen pïïr yen. Taban raan lueth path sakit. Waro bï, adï, adï, lë Garaŋ ë wäth, Garaŋ ke kɔ̈r zatu. Adï. Acie kë ril adï. Yen bï kënë piŋ mïth mi luet bï lɔ ka yïth saa 5 ku wa jäl bï wa wët wën thɛɛr. Adï. Acie kë wok bɛ riɛl aɣeer. Yen commander Awin Awit. Jɔl ka jur moc pagär bï cuɔp wei ëbën. Ku jɔl döŋ tɔŋ gathar. Tɔŋ gathar, ami luet ke ŋic yen, ë tɔŋ rac, ë tɔŋ rac. Kë ye jur looi, dhɛ̈ŋ rac käŋ, racacat, ku ŋa dït ka ye jat gathar nhom ëbën, askari. Den jur ë jal tɔc gathar yic bath, ku jɔl masura bu kamsa, masura bu shunu, doc ke ŋa en jɔl wɛl thok ɣeer, both side. Bï gathar bɛ̈n bï bak riɛl bath. Adï. En të ye kek jiëc de en tɔ̈ wël, yek daam thïn, ku jiëc tɔ̈ wau, yek daam thïn zaman kënë ëbën. En kë gök kek Malual. Ee kërë very dangerous. Na lɔ commander kën bɛ̈n, ku man ciëën tën, akuc tɔŋ gathar kën të rɛc yen thïn. Adï. Ke yen bɔ̈ ku lueel la gathar, la ka piŋ ke cï bɛ̈n, ke lueel la gathar kënë, ke yïk ajamo, ku yïk ajamo bilil. Mïth awël bïk dhiau bɛ̈n. Ee raan la bɛ̈n tënou ke lueel gathar ayïk ajamo bilil. Ŋän kën kɔc moc apɛi, kɔc moc muny, kɔc nɔ̈k pɛi pɛi. Ke yen, ale mïth awël tïŋ, go lueel, raan ŋän amuɔl, akuc tɔŋ gathar, tɔŋ gathar ke rac, kɔc yïk awok shadid, shadid. Ë tɔŋ rac. Ya dï. Ale yen ku ca yïn amoc le wakɔ̈u, ke yï tïŋ këdäŋ ku muɔ̈ɔ̈th kïn acï ja ruk, bï nyë macar. Adï. Yen jɔl mat ila tɔŋ kën arɛc. Go lueel bï rac këdä. Go lueel le jɔl ku cool ke commander kënë, ke kɛ̈ŋ gathar en ke lëk en. Të ye jur näk kɔc tɔ̈ thïn, ku dhɛ̈ŋ bɛ̈n ke yen, kek jɔl kɔc cool ke lek commander ëbën. Adï. Bï riɔ̈ɔ̈c, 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 diɛɛr kuany de, diɛɛr dɔm. Go lueel ka talimat, ka thar ka yïk ajama. Wɛ̈t ke wɛ̈ɛ̈r cök acie lɔ, ëmën de tïŋ. Ka tïŋ. Ku yen acï lueel ku ala tën ke thar one line. Go lueel one line këdë, go lueel raan, ë raan ë Kalashnikov de muk cïndïn cuëc, ku thɛny raan ë kën yeth. Askari wara askari wara askari, ku kɔc la thïn. Ke yen go mïth Awël go jal lueel tɔŋ kënë, të rɛc ë thïn kïn ŋëla, raan tök ala tueŋ, ku raan tök ë kääc commander lɔ̈ɔ̈m de thiɔ̈k. Ka tïŋ, la yïn të lɛn gäi tueŋ la, ke yï thiëc ɛn kë gäi ɛn. Ka tïŋ, go lueel ka cï këdë. Yen jɔ raan tök la tueŋ, ku jɔ raan tök jɔ rëër commander lɔ̈ɔ̈m ë thiɔ̈k. Jɔ kɔc cath nuun juuc, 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 juuc. Ke yen nɔŋ kuur dïït dɛ̈ɛ̈l between Qatar ku jɔl a tɔ̈ wën looi hujum thïn. Raan jɔl cath, jɔl cath, cï lueel na la kuur döör, ke kuur bä thany kɔ̈u. La ku yïn bä lɛ̈k yïn ke Qatar. Bä la ku kït yic apɛi bï commander kën bä piŋ. Ke yen kɔc jɔl cath, kɔc jɔl cath, na le kuur döör, ke kuur thany nɔm ku jɔl gäi puki. Go raan wä thiaak ke commander, go thiëëc eeŋö? Go lueel ka ca thany kɔ̈u. Go lueel ŋö kë? Go lueel Qatar. Ee kë yïn askari wën ca thany kɔ̈u aye puɔl ku lɛ̈k thïn adhol. Ka tïŋ kë yen jɔk ke lëk thïn, jal lëk thɛi la thiai noon yic bën, jur, jur, jur. Kë yen commander la puɔ̈u pɛk wei. Adi, bï lëk thïn, kup, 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 kup. Yen commander yeth, yen ë kɔŋ la thou wei, ajal bɛ kuany ba 3 yom. Ke thar ë jäl we thɛɛr ke cï ɣet wau. Ku ayï döŋ tɔ dhuk yen dhal tɔ dhuk Khartoum. Adi, ke yen we, tɔŋ wën ë bɛ riääk bën, ku cïn raan cï bɛ lui awak. Adi, ke riɔ̈ɔ̈c ë zaap. Ama na ye kënë cɔk wa köl ɛn kënë, ke kën cɔk ɛn acï ɛn ben jam thïn wek kacä. 1998, në ŋaar cï këtɔ̈, 1988, në ŋaar cï waak kec, ye zaman cït kën. Adi. Ke yen aye lueel, ë Deŋ Marial wën ë wa kɔc aa thou yäŋ. Ë cä yïn Deŋ Marial kɔc aa thou yäŋ. Ë cï bɛ̈n ku dɔm ɣöm guɔ dhɔlic. Cï yen jäl ye kän tïŋ en ke gek gic. Deŋ ruath yen dhär Arab luath ye guɔ̈p. Deŋ yath yen dhär Arab luath ye guɔ̈p. Wɛ̈t jäl ë dhil tïŋ ë na wën dɔ̈ɔ̈r rup thok. Rup thok kënë ɣɔn kën cït Baba Nusa yï dhɛɛn tɛ̈ɛ̈në. Adi. Wɛ̈t jäl ë dhil tïŋ ë na wën dɔ̈ɔ̈r rup thok. Ke yɔ̈k le mat, ku nyuɔ̈m adït. Wɛ̈t jäl ke tui jɔ, jäl ke cam ɔ. Ëna wën ë liɛɛc akɔ̈u, ke tiëŋ ë dhuk. Wɛ̈t tɔ bɛ̈ɛ̈r ɛn thïn, tɔ bɛ̈ɛ̈r cɔk thïn, ee këdït cï la lëu lëu, raan bäär ë kuan näk kɔc. Ë rɔt wël ke tɔŋ thuɔl bï yen ke raan gut dec nɛ̈k thööŋ. Tïŋ awak tök ënë, ë raan cï cɔk wäär caman, na le puɔth, ke la waak yen ka ke le ket. Cɔk arac, cɔk ciɛth dɛ. Kɔc kɔ̈k aa wɛ̈t kɔ̈k aa cï bɛ̈n yök. Wok muɔny jiɛɛŋ kë riɔ̈ɔ̈c guɔ̈p yen ë jɔk. Tɛ̈n wok. Wɛ̈t kɔ̈k aa yɔ̈k lɔ̈ɔ̈r wäär ariëny thii piny nyɔɔt, ku ariëny thii. Anɔŋ message ku riɛl, alëk ke kɔc. Ku keek aa ye thɔ̈l gup, ku acï maan aye lueel keek ka cie këët ëbën ëbën. Ka tïŋ. Ke yen an tök anɛ̈k cɔk, ku cɔk näk yen, ë cɔŋ kɔc dït. Ba guaŋ ë cɔŋ kɔc dït ë ŋöt yök. Ku raan dɛ̈t kënë, ka tïŋ. Ë message en yïk send, tënë kɔc cie looi, kɔc very lazy. Laani yen kënë cɔk bɛ̈ɛ̈i kɔc gup. Adi, ke yen acï raan tök jɔɔk këlä. Yen ë tueny mïth atik, yen acï tuel nɔ̈k. Yï. Yen ë tueny mïth atik, yen acï tuel thööŋ. Dueny mïth atek ŋö diö? Ë wär, yïn lɔ thïn bä guaaŋ. Ya de wär acïn yic, lakin you have to find rɛc anyway. Bä buɔc to struggle until to pa bä rɛc yök. Bïn pïïr because dhuk yïn baai cï rɛc, ke cɔk alac nɔ̈k. So yen lui sacrifice, bï rɛc thiɛŋ dɔm, can bï yak baai bï yen la nïn ya köl den töŋ ënë. Ka tïŋ. So, struggling, in which bï yek send out, but akëde kï kɔc deet. Ka tïŋ. So ma tani yen, yen cïn message thɔ̈ŋ thïn ke ya. Ke yen abuɔc ke nya, ë nya en thut, nya en lim, nya jai. Ke lueel go ye lɛ̈k nya lɛ̈k yïn cak kɔn puɔl wa ba la tueŋ ke luɔi. Ca la ba jam ba biau ke en mac. Ke yen el, ka tïŋ. Yɛn adueny mïth atek, yɛn acï tuel thɔ̈ŋ. Yï. Yɛn aguaŋ, yɛn adueny, yï. Yɛn adueny mïth atek, yɛn acï tuel thɔ̈ŋ. Wïc bï lɛ̈k nhial ɛn, në tuel adï, tuel du, aca nɔ̈k. Yɛn adueny mïth atek, yɛn acï tuel thɔ̈ŋ. Hey. Ɛn adhiau, ɛn dhiau man. Ɛn adhiau. Ɛn adhiau, ɛn adhiau man. Ɛn adhiau. Ku yɛn adueny mïth atek, yɛn acï tuel nɔ̈k. Yei. Aye lueel lɔ̈ɔ̈r diɛɛr kënë, këdäŋ, a struggle lɔ̈ɔ̈r, acan nyïrkä, bäk dööt. Ŋadï. Message dɛ cï röt deet ye lueel ka bɛ̈ɛ̈l path ŋadï. But aŋiɛc kë lueel aŋkën. Yɛn adhiau, ɛn adhiau man. Ɛn adhiau, ɛn adhiau, ɛn adhiau man. Ɛn adhiau. Yɛn adueny mïth atek, yɛn acï tuel nɔ̈k. Yei. Yɛn aguaŋ, yɛn adueny. Mei. Yɛn adueny mïth atek, yɛn acï tuel nɔ̈k. Ku ɛn bï dhiau la, ɛn bï dhiau, ɛn dhiau man. Ɛn adhiau wei. Ku jɔ dhiau. Ɣei, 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 ɣei. Ɛn aguaŋ, ɛn adueny. Yei. Adï, bï liɛk, acie këdäŋ path. Jam ke nyanden thut. Adï. Ke na bï raan dɛ̈t bɛ̈n ye cök, ke raan dɛ̈t ben bɛ̈n. Ku raan kënë naŋ powerful message, lakin aye dɔl. But ɛn cï dɔl kɔc cï rek, ɛn cï ruɔc. Adï. Ke yen ëbɛ̈n, ku ye piny jɔl wëëc, ku le ciɛl kɛɛc agël. Dan wok dhil thïn wok Malual Jiɛɛr Nyaŋ. Adï. Ku ye piny jɔl wëëc, ku jɔl tɔŋden tök en jɔl kɛ̈t bei, ku jɔl agöl copic. Jɔl lueel, wä muk, amuk yen cä kuc looi. Amuk, amuk yen cä kuc looi. Ya muk yen amuk nhom tamam. Go lueel bï këc. Wël ë bɛ̈n da bäl kën. Baden, aŋën acä bɛ̈ɛ̈r. Akën naŋ kë lueel. Wä muk, amuk yen cä kuc looi. Amuk yen amuk nhom tamam. Cä yïn amuk këdiɛ̈. Amuk, amuk yen cä kuc looi. Amuk yen amuk nhom tamam. Amuk yen cä kuc looi. Ya muk yen amuk nhom tamam. Amuk yen ɣɔc yep. Muk yen ɣɔc pur. Muk yen ɣɔc tɔŋ ku dhaŋ. Amuk yen amuk nhom tamam. Löŋ ë jal bɛ̈n, kakë deet. Amuk yen ɣɔc yep. Amuk yen ɣɔc pur. Amuk yen ɣɔc tɔŋ. Ku mac dhaŋ. Yep ë kë ye dom yep. Pur ë kë ye dom pur. Tɔŋ ë kë yïn tem këdun basal ku ŋadït, ku na naŋ lony thïn ca yök ke lëk yen. Dhaŋ ë self protection. Raan kë lëk ke yɛn këdɛ̈t yen abɛ̈ɛ̈l, ya bɛ̈ɛ̈l këdä. Ë lɔ̈ŋ tök kënë. Mën thiin asɛn ja lɔ̈ŋ dï lueel ɛn cïn ruɔc bï jök. Bäk jal deet. Rin cɔŋ bɔ̈ kënë, acï wïc dhiëëu, wïc action. Ka tïŋ. Ke action wïc cɔk bï looi. Ëma ba raan kony wëu, cït kënë akɔ̈l an cï Deŋ lueel. Ëma ba raan kony opinion, fikra. Ke yɛn an acïn wëu kony an wek kacä. But fikra, arɛ̈ɛ̈r tɛ̈n. Mïthiin jam ɛn ke wek kënë. Cɔŋ ya ka piŋ ke kɔc nɔ̈k, ee weŋ ku thɔ̈k ku rap ku jïth yen ye kaŋ kuɔ̈t wei bïk liu ëbën. Ku jɔl kɔc lök nɔ̈k. Ke yen wek kacä, wok Muɔnyjäŋ wäär riɔ̈ɔ̈c guɔ̈p, anɔŋ muckila dït tɔ̈ kamkua. Rin wok, anɔŋ luɔny kɔ̈k, luɔny kɔ̈k, luɔny kɔ̈k rëër baai ke wok. Alë bï cɔk raan nɔ̈k ku luɔny ka rɛ̈ɛ̈r thïn. Ka dï. Të liu weŋ, ku thɔ̈k, ku jïth, ku rap, ku ŋa, ke Muɔnyjäŋ jal ba nyuc, ku le ka dhiau. Adï. Lë kë cam aliu. Ke yen cal ka kënë lɛ̈k wek, jɔŋ akaja, wala lumar, ajuwa, ku buro, ya ŋui, ya wan, yï ŋa dït. Ku kï bɛ tɔ̈ wïïr cït kam kɔ̈k cuk bɛn yök, ka yï curem, yï ŋa dït, you can name them. Arɛ̈ɛ̈r wïïr. But kɔc aa gup riɔ̈ɔ̈c alë na jɔk raan rot bï ke ya cam, ke yïn aket, ke yïn adɔl. This is the time for generation kënë to stand up. Ka tïŋ. Ke yen ɛn cieŋ, as a comedian, aba jam dhuɔ̈k ku jök. Acie magul bï cɔk bï miëth cï nɔ̈k, ku ma luɛl ë jöŋ arɛ̈l baai. Të cï miëth cï nïn ka dhïc nɔ̈k, ke kï cɔk. Ku nɛ̈ŋ ma luɛl ë jöŋ rɛ̈ɛ̈r baai, ke yen ya gɔ̈ɔ̈t këlä. Na ca guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c të bï ɛn nɔ̈k thïn, ku tï bï tiɛŋdï alat baden. Ka caal ma lual bär wal ë yäp. Na cuk jal aroor, ke jal cuk nhom path. Rin ɛn, ɛn cïn aɣɔm të cök luɔny ë gɔ̈k käkä. Ku ye cök ë tɛ̈ɛ̈m bei, ku tɛ̈ɛ̈m nhom bei, ku ŋa dït. Ku kɛp, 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 kɛp. Ku bɛ̈i baai tën tik, ku luɛl cap, ku muɔc yic awan mölö. Na thiëëc tik ɛn, ala yïn riŋkë lɔ yök anu, ke yɛn mär ë tïndïïr cï deŋ yak thok. Ke yen, wek kacä. Adi. Ɛn mär ë tïndïïr cï deŋ yak thok. Ku jal ket waak wäär. Wäär anɔŋ raan rɛ̈ɛ̈r thïn. Rïny thii dɛ̈t aye diɛt aya lɔ. Kë cɔl ë wai, kë cɔl ë wai, kë cɔl ë wan ë mölö, kë cɔl ë wan ë mölö, na jɔl tääu kuɔ̈ric. Ke da dïïl, akuɔ̈r ke da dïïl, akuɔ̈r ke da dïïl, wala. Ka dï, ke yen waak ken ka jɔl ke miit, ku bär thïn ke jɔl lueel. Kë cɔl ë wan ë mölö, kë cɔl ë wan ë mölö, acï lɔ bɛn cɔl ke jöŋ, ma yen ë thiaan wën. Ya tïŋ. Kë cɔl ë wan ë mölö, kë cɔl ë wan ë mölö, na jɔl tääu wan kɔ̈u. Ke ka da dïïl, awan ë ka da dïïl. Eh? Ë cak acɔl ka wan ku jöŋ ke cuɛt. Ya tïŋ. Bï miëth ku pïïr adhol wei. Yen ya muɔc can kënë. Ya tïŋ. Ë tök kënë. Baden akaja. Alumar. Alumar. Adi. Adi. Alumar. Ë këdɛ̈t ye cam aya. Adi. Alumar ye cam. Wok dhadu wok röör wan naŋ mashakil ka alumar already. Anu acï lueel ë wäthɛɛr rin tik käŋ, tik kä kuan röl ka. Ala ka alumar en ke tik käŋ. Ke yen alumar acï corruption looi. Acï lɔ thïn bï en ke ke wën mafrut bï lɔ bï a kën raan ë le nyaai ku en kut piny ŋiɛthic. Na ye kɔc jal thiëëc, ala yïn alumar wën tek yïn käŋ ëbën, ŋö ku duk kɔ̈u, ke ye lueel ɛn abï ŋiɛth lök ruanyic. Abï ŋiɛth lök ruanyic wën en lök en bɛ̈n bei ke këden dïït yak atïŋ kë. Keek aa cuet keek yak. Jöŋ Acɔm, Lumar Acuet, Ajuwak Acɔm, Buru Thuidhi Riba Acɔm, ku luɔny kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r wïïr de yï guɔk yï ŋa dït yï Curuem and all of this. Acɔm ke, bï kɔc lui survive. Ku na lueel an, la ka ke dïn, ke lɛ̈k la China, pan cɔl China. Ŋiɛn kë ye puɔl thïn. Mïth ë ke kiith path nɔn. Ŋiɛn kë ye puɔl China. Ajuwak kïn ë cam to Russia man German ke wek. Mussolini acuet aka je. Mussolini, waru ke je. Adi. Jöŋ wën kuany ë tɛ̈n kënë. Acï ɣet thuk thuŋ Ghana. Ku Ghana ë pandu, cï Africa. Ke ye, wek kacke. Wäär ënë cï kanitha nhom jal wɛ̈l. Ënë jɔl ɛn lɔ thïn nɔn akäl tök. Adï, ku jal lueel an, la keny panɛda. Kanitha cï bɛ̈n bï kaŋ good side, one side. Ku bɛ̈n ɛn manh gɔ̈k, panda rɛ̈ɛ̈r timic. Rin mony dït wäär raan rap pur pɛi wäär rɛ̈ɛ̈r gɔ̈ŋ dïn ë cɔl Akuɔŋ Tiit. Aŋic kɔc, ŋic ɛ. Ke jɔl kanitha lok bɛ̈n bï gut aɣeer. Adï, kɔc kuɔc. Ajal lɔ thïn akäl tök, ajal lɔ thïn bï ɛn ke wu. Jal lueel awiëc ba lɔ̈r aɣeer ciëëc rin nyan thiin ë rɛ̈th. Awiëc ba lɔ luup kek yen. Jal muth akäl ë cök. Ke dït wathɛɛr ŋak kɔc cök käkä. Muth akäl ë cök ke jal ŋak ë cök mɛn kä. Jal bïn jiël thiin yic pääth ë cïn yic juaar rɛɛt thïn dhaat, ë jal cuat thïn. Ku lɛ̈k dhëlic. Na la bɛ̈n jal gut tɛ̈n riëny thii, adï, ni bɛ̈n badri. Jɔku jal mat buro muɔŋ këde ku jɔl ke kam thiin, ke yen naŋ kë thiin cït rakup këde, acï looi. Jal kum, cï looi cït classroom. Ka ba yen ɣɔn Nhialic kan kë thiin ya dhɔl guɔ̈p ya. Na bä tɛ̈ŋ akɔ̈l ke kɔc jɔl lɔ thïn. Kɔc thï kɔ̈k ke lär thï kɔ̈k jɔl lɔr gut thïn, tuekelek, tuekelek, tuekelek. Ë ka cï ka nyaai bï ya, cï ma yɛn na ka ya, cï ka, cï ma yɛn na ka ya. Ya zol këdäŋ kï liɛk ama. Adi, ka lueel yïn, ë cak kɛn lɔ dä. Ya taŋ cï bär. Bɛn muskali cien ke ŋak acök bɛ̈ɛ̈i. Ke riëny thii alɔ bɛ̈n, ba lë ayen ŋö ja looi, ca man kuc ɛn kë looi thïn tën. Kuc ɛn nhom ŋö. Ati, ja lony dhëlic. Jal bɛ̈n, jal lɔ cien akär kën abä jal nyuc. Jal taŋ cï guöt piny alɔ. Jal daai. Ke yen kën yɔ̈k ke lueel abun ya köölë. Kën adëm. Ke yen jɔl këdäŋ kuany yic mɛnh kac jɔl lueel wäthɛɛr. Lë Nhialic acä raan cɔl Adem cak. Ku yen acï tääu Jinin yic. Ke yen röt tök. Awal kalimat path ɛn cï guɔ naŋ suɔl thïn tɛ̈n. Yeŋö looi? Ya dim ye tök nɔn. Adi. Ë guɔ yök path kalath, ë guɔ yök tueŋ. Adi. Ku jɔl gastro la tueŋ gal ka jɔl rëër path. Ye röt bï röt nɔ̈k thïn tɛ̈n, ë mïth path bï kuɛth ku tɛ̈ɛ̈c ye röt ku cïn. Adi. Gal la wan kal tök. Ke Nhialic jɔl lɔ bï tääc, ku jɔl lɔmden tök jɔl bɛ̈ɛ̈i bei. Ku yen jɔl cak nya. Guɔ lueel, aywa. Ëlë löŋ bï jal a löŋ. Jal ku jɔl kë thiin wën, jɔl cak nya, nyan thiin dɛ̈t cï nyin adön wën mɛn kac. Ku jɔl cak ke cɔl awa. Lë ku jɔl Nhialic taai ë lɔ̈ɔ̈m. Adi, bï nyuc ë lɔ̈ɔ̈m. Guɔ lueel, aywa. Gal ku jɔl Nhialic. Jɔl Nhialic jɔl jäl. Adi. Jɔl lueel akuec jɔl leŋ wïïr pïu, wala ŋö cï yen dac caŋ yic den cïn lɔ thïn. Ku jɔl kë thiin cï nyin dhäŋ dhäŋ kënë jɔl nyaŋ Adem lɔ̈ɔ̈m. Ku jɔl lɛ̈k Adem lɛ, ëlë du lo God. Gal lueel, what? Ëlë du lo God. Ke Adem bï dhɔŋ de thaap. Ë ya lueel bï lok puɔl. Adi. Ë lueel bï lok puɔl ka Adem ba dhɔŋ de thaap. Ë ya lueel wɛ̈t wok Nhialic ŋö cïn yɛn. Adi. Ke na wën jɔl Nhialic jäl. Ka Adem lok këdäŋ acath këdäŋ nyin adön en guɔ̈p, nyin abiöör. Ka cïn kë, ka cï lueel, ka cï gɔt. I believe ku jal giɛt kë thïn yɔt kë go dɔl, ke lac wäär. Ku jal dɔm cin ku lueel yïn. Lë bärda. Ku bɛ̈n lɔ Jinin yic tɛ̈ɛ̈n. Adi. Jal ke jal lɔ Jinin yic. Ku këdäŋ bɛ̈n ala jam, ku jal ke jam ku le ku cïn ke tim dït dɛ̈t cï luɔk. Gal ë nuel. Yïn kec thok. Yïn cuk ë dum thok. Aya lueel, go dum lueel, tim kënë ke cï Nhialic pen, go lueel cam. Go dum këde dɔm kureem, kureem, kureem. Adi. History akï piath man. Ku ɛn cïn tëër anɔŋ so many question anɔŋ pɛi pɛi. Ka tïŋ, ya gup ya lueel adum, adum ënïn thar ayuk wala cï cak path këde. Ka tïŋ, ke yen, na yen wën, jɔl kɔc bɛ lɔ thïn, ka adum jal bɛn ayek blame. Lɛ adum anɔŋ kë cï looi, ku adum acï yen däu ŋa dït jal bɛn tëde thïn jal tueŋ këda kan ya, because, man, akam bï raan jal cak min bï raan jal rëër rot path. Na wën, ku lɔ thïn, zaman dït cï nɔ̈k kën, ku rɛ̈ɛ̈r rot, kë thiin dɛ̈t cï nyin adonun jal bɛn cak, ku nyuuc ye lɔ̈ɔ̈m, jal rëër tök gɔt. What? Huh? Kënë history, kënë kï lɔ nhom bën ënën. Na yɛn, aya lueel ke, wën jɔl abun këdïn ke puth, aya lueel bï jal lueel le ciɛny le yïn. Le tök tën ka bï döŋ ke, tök ka bï döŋ ke yïn kanitha yï nyïïr ka. Ati, ku du lo gɔt, wallahi. Nhialic tök. Adi, ke na jɔl zaman question at lɔ bɛ̈n. Adi, ke kɔc jɔl jal thiëc, ë raan jal thiëc këden tak path, ɛn jal thiëc këden tak path, wa cïn jal nyuɔɔth nhial, go lueel raan, raan dït, pa ɣer kën mën ŋö thiëc. Wa lɛ̈k abun ayï. Ala yïn mën lëu bɛ nyaŋ kanitha tɛ̈n ke tök, nyan tök tɛ̈n, ku thɔn ɛn, bɛ lë, du lɔ gɔt, lɔ ko. An nhiak wek abuk bɛ̈n yök. Go buk lueel bï kë. Ala ciɛc bï jam dhok. Lëkë cï rot looi, lëkë cɔl raan nɔŋ nhial ë dɔm, bä le ma en kan kënë. Ŋö wek adem yek blame ya. Ka tïŋ. Ke yen kanitha jam ë rɔm thïn tɛ̈n, akuec këdɛ̈t bï a raan kanitha, lan wok kë dak from beginning, ɛn ke disagree apɛi pɛi. Mën acï a ɛn ë ciɛl. Ka tïŋ. Yen ë tök kënë yïk ɛn wek cäär ë kɔ̈u. Ka tïŋ. Dɛ̈t ë kërou kën, ku yen këlä, ɛn ë jal dhil piny jök jadid. Ka tïŋ. Acï lueel ke diktor, mandan Malual Köl, pandɛ̈t cɔl Malual Köl, lɔ wël. Yen cï lɔ bï lɔ kuën, bï diktor bï kueen. Diktor tabib, acie de ka diktor cït ke kuën ë Riak Machar. No, tabib. Ku kë cï kueen, ë bethri. Ku jal bɛ̈n mɛnhkäi. Ke diktor kan ë kuc ka riɔ̈ɔ̈c, jɔl bɛ̈n mɛnhkäi ku jɔl lɔ thïn, jɔl ayada, jɔl looi. Bï ɣɔ̈k jal a tuum, ku tuum jɔ̈k, ku tuum jïth, ku tuum whatever it is. Lanu yen ë bethri wën. Ya dïŋ na jal thök luɔi, ke jal lɔ tën riëny thii, lanu yen ë ŋuɔt ë riëny thii, bï lɔ mat bï röök kɔc. Ka dïŋ. Ke yen, ana kal tök, ke yen ë jal thiëëc sualat. Ya dïŋ. Ke yen acï raan ë ɣɔ̈k bɛ̈n. An kan, raan cï dɛn ke ara wak wäär ya pan muɔny. Jɔl bɛ̈n, ke thiëëc la yïn. Go raan lueel, go lueel cä diktor kueen ëbɛ̈n, go lueel ke cä kueen. Go lueel le taamul ke ke ɣɔ̈k cä dit, go lueel ke dit. Ku thök, go lueel ye. Ku jɔk, go lueel, go lueel lony ëbɛ̈n, go lueel. Go lueel yïn ë thiëëc tök path. Ala kë ye muɔɔr yen weŋ yɔɔc guöp kën yɔɔc guöp, ku ŋɛɛt ë thok nhial. Lë wɛ̈t de yöŋ ë diö. Go diktor jal dɔl, le, kë cï raan cak tɛ̈n ë mushkila. Go lueel yï, le, ye weŋ wɛ̈t ë cie tïŋ ye weŋ wɛ̈t ë yɔɔc guöp, ku ŋɛɛt ë thok nhial. Go lueel cie tïŋ ye nyɔk looi ya, go lueel. Go lueel ke nhial jël ë thok alɛɛc. Ati. Go lueel Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc dä, go lueel ke ye yɔɔc ke lɔ ku dhuk nhial. Ai! Ke, lë Nhialic yïn alɛɛc, o, ke cïn kën cak tën wo. Ati, ati, go raan wën lueel, yïn, go raan wën yïn jal kuën wa. Lë diktor, lë bethri ajal kuën adï. Cïn ë jal dit thïn tɔ. Ati, ke yen aba cuɔ̈i këde ku jɔ bï röt jal liɛk kë ya këde. Ke yen ënɔŋ raan tök. Cï lɔ thïn, muɔny Jiëŋ kek aa gup riɔ̈ɔ̈c. Ee kë cɔl kuɔth, ku na ye jurë kɔ̈th, ee ka lueel alhamdulillah. Na ye muɔny Jiëŋ kë yïn dɔl, kalam de wïc ku yek knock off kɔc nïïm. Adi, ke yïn raan tök acï lɔ thïn, bï yen ka lir rin jɔl kuɔth aɣeer, amääth. Bï diktor ŋɔ̈r. Diktor wën cï nyuc kɔc kën. Yak däŋ jal kɛc. Cie këdäŋ path kï kɔc dɔm gup ma. Na le diktor, go diktor jal kɔc thiëëc le wɛ̈tda. Ale ye ŋa min en kɔ̈th kɔ̈th. Go kɔc piɛth bën. Go le wɛ̈t ye këdäŋ ba raan yek lac nhiak. Acie ɛn, yec kɛ ɛn diktor. Ati. Ee këdäŋ ayuec na bak piny nhiak. Ka lë bïn bɛ̈ny cɔɔl bï mɛn ayat ati, bɛ̈ny muɔɔc wal. Ati, bïn guɔ pial. Ati, go lueel wala këde yic. Ku jɔl lë ka yen ë ŋadï. Ŋadï loi, ŋadï kɔ̈th. Ke kɔc kadiäk ke nyuɔ̈th ke cï nhial. Go le baai cï piny baŋ, baŋ cït kënë ba wek, wek ca liääp looi de. Jɔ lɛ̈k kek la wek, na ye nhiäk. Zaman diɛn thɛɛr yɛn maktab däŋ yic, maktab yic läŋ tuai yaat yic, la bäk tënë. Go le ke kuɛth acï këdäŋ. Adi. Jɔl këdäŋ looi. Jɔl jäl. Ke jɔl ë diktor ajäl. Go jäl, go kɔc jäl, dɔn ku jäl, ku jäl lɛ̈k kɔc wën, cï ke cï raak nhial jäl lueel wek. Wek ka. Ala wek ca gam adït, wek ayeth ago tën diktor dhiak. Kadi. Ala wallahi ka bï riël wei. Abï wala gam wal bï riël wei bën. Acak bɛn piŋ röt. Kadi. Ku kɔc jɔl lueel na ye, ku jɔl cuk piŋ röt. Ke ye raan këdä. Kadi. Ku ye piny en tim ka. Ala nhiak diktor bï tïït, ala diktor dhɔl. Ke cïn raan cï bɛn lɔ. Kadi. Ë raan cïn raan wïc ba bɔk de yen sakar raan dhɔl. Kadi. Ë kië ke rou këdä. Yen, acï lueel la. Ala ka kɔc ke cï lɔ thïn, ba wuɔ̈c looi, bï kɔc lɔ thïn, bï meth en thiëëk. Meth ë thiëëk ke koor. 17. Biäk däŋ ë man raan ŋuɛ̈ɛ̈n kɔ̈u, man raan dhil la dël cït ɛn këdä. La ke döt 17 path ke go ya moc bën, go wun lɔ thïn, ku cïn ke nya raan de rëëp, wën bï tënë yen. Adi. Ke yen ë moc tamam, acïn kë jɔ̈ɔ̈r. Adi. Ë man ɣɔn cï muk, tuany aliu guɔ wäär koor en ŋadït, rël tɔ̈, ral ke akueth. Adi. Ke yen, bï ya këdäŋ rɛ̈ɛ̈k kek yen, ë meth akoor. Yani, käŋ aŋuɔt ke kï deet dït. Ke yen ënɔŋ bal path, nɔŋ bal path. A diäär ke wiëc ba ke gɔɔt ke thïn yɔ̈ɔ̈t. Ke yen ënɔŋ bal path, nɔŋ bal path thïn de diäär looi piny thïn tën. Ila ba thoŋ wɛ̈ɛ̈r amääth acie kë röt lac deet. Adi. Ke yen arëk ke tiɛŋ de path, yum adal ku aŋuɔ̈t looi ŋadït, atamam ŋadït na lik la ɣöt lë. Baden, ka tïŋ, yen ka la nhiaar tiɛŋ de wën ku teenager ku pu miɛt ku yen cï wun luɔi yen kën. Alik lɔ wët baden. Ke jɔ kɛɛc tiɛŋ de guɔ̈p bï këden ŋeer bï looi. Baden, ke jɔl tiɛk cuɔl guɔ̈p na ye jal ɣet. Tën yen, ke jɔl ka jal wur wuɔth ke ka jɔl yath kënë. Ke tik dhiau. Ke tik yan, ke tik dhiau thuŋ Arab lanu nyaai nyan Khartoum. Ku yen ë raan pan Muɔnyjäŋ. Ke jal tik jal dhiau thuŋ Arab, ku ke ye tik lueel ciek deet. Ka tïŋ, ke yen ye tik jal lueel, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Ke kɛ̈ɛ̈c piny, ke jɔ ke kɛ̈ɛ̈c piny, ke lueel tik, "Ya Allah." Ke yen kɛ̈ɛ̈c piny, aye lueel gal ke cï wïc bï tiɛŋde ye ka wogo. Adi. Ke ya bï tik geet puɔth na le tik, go lueel kënë, ka ba mat wala nda. Harakat ŋö ye tik lok la. Adi. Na wan kal tök, ke yen ë bal bap taban, ë bal bap ta cï dhit yo. Adi, na wan kal tök jɔl wu lɛn, jɔl cɔɔl, kun yu kun, de koor yu wär, yu wun. Jɔl ë walan, gole walan le yɛn, ani cïn aŋ muckila. Lɛn tiɛŋdiɛ̈, wa col path wei thamam. Na lok la la wët, adi, ke tik ë päl ɛn na cie jal ɣet tën en gup, la ke jal dhiau. Adi, na la tïŋ la le tiɛŋdiɛ̈ ayök cït bï nyin ŋɔ̈ŋ, ku bɔ̈ riääk ke kɛɛc wei thïn. Go wu lɛn le bï kec, bï kec. Ale yïn jal a meth adï la kuany yic apath, ba tɛɛt yic bï la yïth, le yï lok ëdä. Adi, go lueel ke yen taban kïn ë nyan guɛl thoŋ Arab kathir, ke yen ye lueel, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Go lueel na lɔ kɛɛc bei, le ke lueel, "Ya Allah." Go lueel le ŋö diɛ. Go wu le jal yï, ala cɔl yï le kën, ku päŋ bï lɔ yïn këdë, bï lɔ wal yïn thɛdë. Adi, la ka ye diäär lueel ka. La ka ye, ka go ka lueel mën zaman ni kï dhiëëth dït. Ka tïŋ piny tɛ̈ɛ̈n. La ku cïn raan lui kek. La ka ya ciët wël diɛt wïïr. Adi. La ku na wïc yïn ba tarjama looi tënë yïn. Adi. Ala ka cie dhiëëu, ka cï kë näk yen. Adi. Ala ke këdäŋ ëma a käŋ kaarou, ke ka ye yök thïn. Adi. Ala tök. Të ŋic yïn luɔi pɛɛi, të luɔndu looi kënë tɔ̈ ye cïn nyiɛc looi. Ka tïŋ, le ke ye dhiënë, ke ye lueel thïn, ke ye lueel, "Wallahi, të bï a röt jɔt thïn tɛ̈n la. Wallahi, cäi ril ba thal tënë yïn. Wallahi, yïn ba luɔi jaban akuc riɛl. Wallahi, yïn ba that kun acï yakol. Wallahi, yïn ba that ku kuc piath. Wallahi, yïn ba moc class." Ku ŋadï. La të cï luɔi ŋiɛc guiir. Adi. Lɛ̈k ku na cä luɔi kuɔc looi, ee ke ka lueel bɛ̈n bɛ̈n ë lɛ̈t nyin tɔ̈ ku pën ke yïn ë lɛ̈t, ke ye lueel, lɛ̈k ke ye lueel, wala yïn a liɔŋ thïn, ye yï biat këya, manh agueec, ë ca nyin cuɔl cï, ayï raan ë ɣɔ̈k kɔ̈k ɣɔn cï döŋ wei aba ja lɛ̈k wä bï ke cɔɔl bï thïn, ë ya päl ëtë, ë ya päl. Alë ka ke ka lueel ka, alë ke yïn. Cï wïc bɛ ya mäthkun mit paandu, go lëk, go lueel dugu. Lë ya la wala ya ŋadï dït, amshi kalik baraj path macuɔr lë kum yith. Kadi. Yen meth acï wut bɛ të jal bɛ cök dhok. Ŋadï këdë. Yen të yök wek, cï të thiëëk wek meth ke koor apɛi, ya ka thany ɣöt. Ba ka looi bï tɔ̈c. Ku yen nɔn mataak këdï wɛ̈t ë bɛ̈ɛ̈i juac riääk mën. Kɔc kɔ̈k aa guɔ riŋ thiëëk yic. Ke too early. Dï. Ke yen aa ke ka wïc an wek, wek